Þessari útilegu og sleppti þessum peningum. Svo lottó kjátaði. Ég búin að ríða í fokking heilt ár. Þannig að það eitthvað, þú veist, á að taka allt amman eða. Hvað þið, við ætlum að slaka á melgina, við ætlum að hafa gaman. Mæta hugsa um þetta, við ætlum að fara að hitta fólk. Það ofsnæmt, þú veist alveg. Það ekki þetta hverjum degi sem að konarum hans fær. Aðalutverki í amerískri sápu. Þetta er ekki sápa. Þetta er kræmdrama. Það kom í blöðin að búðin sé veðsett, Konni. Já. Ætlar ekki að redda því? Þú ert ekki að fara að taka við mínu þætti. Þetta er ekki þinn þáttur, þetta er í föstudagskvöld með Anna Gómez. Já, það er rosa mikill munur á því. Þess að maður á bara að gera það sem að gera mér glaðan. Já. Bara gaman. Viltu fara? Það er þau viljum ekki lengur. Hvaða ruglar þetta? Þú orðin fucking bilaður, maður. Ég tala bara við Villa. Þú talar ekkert við Villa. Komdu inn og talaði við pabba. Fyrir, á hverju getur ekki verið í ánæg? Ég er svona út af þér af því að ég er að standa í svo öllu heim. Þun. Bjár. Hann skotar. Bjöður. Konur beita öðruvísi ofbeldi. Það beita svona andlegu verbal ofbeldi. Ég las þetta undan. Viggi! Það er engin í hennu fullkomna sambandi, er ekki til. Þú sem bara að finna þetta! Það fyrir okkur! Þessi útilega þetta ferði ekki algjönt rugl. Við erum gjaldþrota. Tekið henni milljarð, tróði honum upp í raskatöður. Nú byrja lífið, maður. Það er bara svo gaman. Já. Farið ekki langt frá tækjunum. Við förum ekki næsta ári, þetta er algjörst rugl. Jú, þetta fyrir.